Avia un marido mujer. Estavan kazados 10 anyos. El marido la keria muncho bien a la mujer. Ama la mujer no era nikuchira, no savia gizar, no savia dar roti, no savia azer boyos, burekas, no savia nada. Ama el marido la keria mas muncho bien. Un dia, un kayamal, i la mujer se izo hazina. Hazina, hazina, no diziendo en kara de dinguno, la mujer se murio. I el marido estuvo un anyo entero yorando i bushkandola. Al kavo, los amigos ya se ajidiaron de el. Le konosieron una otra mujer a la kontra de esta primera. La segunda mujer savia gizar, savia azer boyos, burekas, savia dar roti, savia todo. Era muy, muy biva mujer. Un dia, el estava echado a la kama, se kijo alvantar, eya korrio presto, presto, le trusho los zapatos. Vino el, le dio un shamar. "Adio, adio", disho, "de ke es esto? Te esto aziendo todo lo bueno. De ke me estas dando shamar?" La miro, la miro, le disho: "Ija de un mamzer, onde estuvites 10 anyos?" Muy bien. Bon, ok. Peloton, komo se dize en fransez, no se. Yo me yamo Ester Yifrah antes de kazar, i de kuando kazi, Ester Levi. Ande nasites? Me nasi en 1920 a Yemin Moshe, ke es sivdad en Jeruzalem. Tus padres de ande vinieron? Mi madre nasio a Hevron, i mi baba nasio a Hevron, mi padre nasio a la Sivdad Vieja. De Yerushalayim, al lado del Kotel, ke se yama la Sivdad Vieja, Ir Atika. I ke ofisio tenia tu padre? Mi padre tenia galanteria, butika de galanteria a la Sivdad Vieja. Lo yamavan el lugar Rehov Hanotsrim. Si. I siempre mos iamos de Yemin Moshe a vijitar onde mi padre, ke mos merke esto, ke mos merke akeyo, le yevavamos a komer. De ke estavamos, va i ven, va i ven, de Yemin Moshe a la Sivdad Vieja. I komo lo azias esto? Komo? Avia un transporte o ivas a pie? A pie, todo a pie. Kaminavamos a pie. Bueno, i dime, tu konosites a tus dos papus, a tus dos granpapas i a tus dos nonas tambien? Si, si, los konosi. Los konosi muy, muy bien. I yo kuando tenia 15 anyos, se murio mi papu, i mi baba despues se murio. I mozotros la keriamos muncho, muncho bien al papu i a la baba. Era komo la segunda kaza muestra. No ay, no ay este modo. Kozas ke no teniamos en kaza, yala, onde la baba. Kozas ke no mos dava mi madre, vamos a ir onde la baba, diziamos. I tus papus kualo azian? Mi papu era Rosh Bedin. Mi papu era Rosh Bedin i era rav de Hevron i rav de la Sivdad Vieja. I el otro papu kualo azia? El otro papu no lo konosi, ya se avia murido antes ke me naska yo. Yo me nasi en la famiya, yo so la segunda ija de sinko ijas i un ijo ke pario mi madre. I eramos una famiya muy buena, yani ke miravamos el Shabat, mi padre se fue al kal kada Shabat, i mi papu era serka de mozotros. Teniamos munchos konosidos a la famiya, a la kompania tambien. Kuando kazo mi madre, mi padre no tenia tanto lavor, partio a la Amerika a bushkar lavor. En esto empeso la gerra i mi padre se kedo ayi 10 anyos. Por esto mos pasavamos, yo i mi ermana la grande, Viktoria, 10 anyos. Kuando eskapo la gerra, mi padre torno i avrio butika a la Sivdad Vieja. Murimos a la sivdad, a Yemin Moshe, asta el 29. Avia keilot ermozas, avia orno, yevavamos el pan, hamin, avia pozos, inchian agua, teniamos un mansevo ke inchia agua, teniamos un ombre ke yevava el pan al orno i mo lo traiva atras. No es de las mujeres ke azian esto todo. Era pena de ir fin al orno, avia eskaleras, era pena. I al 29 vinimos a morar a Ohel Moshe, ke es al lado de Mahane Yehuda. Yo vini ijika de 10 anyos a Ohel Moshe. Muri a Ohel Moshe asta ke tenia 40 anyos. Estuve a Ohel Moshe. I konosi a Ohel Moshe a un vizino mio, i me kazi kon el, i yo tambien pari sinko ijas i un ijo. Bravo. Ester, dimos, en tu chikez, ande estudiates, en ke eskola? Yo, kuando moravamos a Yemin Moshe, me fui kon mi ermana la grande a la eskola de Mislando, onde es agora la radio, a Musrara. Ayi avia la eskola de Mislando. Pues, kuando mos pasimos a Ohel Moshe, me inskrivieron a la eskola de la Aliansa. I me empesi a ambezar fransez i se un poko de inglez. Yo avlo espanyol, arabo, ivrit, fransez i un poko de inglez. Ya konosko todas las lenguas. Komo dizen, poliglota, bravo. Si, de aki, de Yerushalayim, todos los ke nasieron aki saven esto. Mi ermano se murio, ke era el mas chiko, i mi ermana la grande se murio. Agora tengo tres ermanas. I mos enkontramos siempre, Shabat, noche de Shabat. Estamos muncho endjuntos. Muy bien. I mos puedes dizir komo se yaman tus ermanas? Si, una ermana Roza, una ermana Sima i una ermana Ruti. Komo Ruti nasio la sinkena ija, mi madre estava muy triste. Mi padre vino del kal, era dia de Shavuot. Le disho a mi madre: "Mira, Rachel, no te tomes sihura, topi un nombre muy ermozo para la sinkena ija. La vamos a yamar Ruth Moavia." I la yamaron Ruth, una muchacha muy buena, muy buena, nehmada. Lavoro al Sohnut, le agrada ayudar a todos. I todas mis ermanas tienen famiyas, ijos kazados i nietos. Muy bien. Mi marido vino de 12 anyos de Izmir, en Manasia nasio. I vinieron aki komo olim hadashim. Tambien moravan a Yemin Moshe. I aki le izieron bar mitzva al Kotel. I, pues, se ambezo, kuando se engrandesio, era estelator. I mi marido lavoro mahleket ahinuh de la iria, i munchos anyos. I mi marido estuvo muncho hazino, i ay 20 anyos ke se murio. Lavoro a la iria, lavoro estelator. Tenias una vida buena. Si, muy buena, muy buena. Les keria bien muncho a las ijikas. Kualo demandavan, les merkava. I kuando avia, diremos, de ke no lavorava la iria, ke venia, diremos, 3 la ora, i si aki algun vizino lo yamava, se fuia, lavorava, dizia: "Esto les vo merkar kozas a las ijas. Estas kozas, la para ke esto ganando agora es para merkarles mas kozas." Las keria muncho, si, las keria muncho bien. Siempre las yevava a la uerta, estampaldas. I kualo kerian les merkava. Kuando era la vakansa, ya metia tino de merkarles livros, chantas muevas, fustanes muevos, ropas muevas. Era muy, muy, porke te vo dizir, yo kuando kazi tenia una kunyada. Mi kunyada estava kazada 10 anyos i no pario. Kuando yo pari a mi ija la grande, mi madre ya no estava, ni a la boda mia mi madre no estava. Una de manyana yo me desperti, morava kon mi suegra, le dishe: "Save, anoche me sonyi kon mi madre." "A, Dio," disho, "mos vas a parir una ija mas grande de ti." Me disho mi suegra: "Una vez ke te sonyates kon tu madre, yamala al nombre de tu madre." I la yami Rahel. Mi madre era Rahel. I a la segunda ija la yami Dina, mi suegra se yamava Donna. Eya es Rene, Rene es la tersera ija, Rina, es la vava de mi marido. Muy bien. La nona de mi marido. Se yamava Madame Rene Azmir. Despues, kuando pari las otras ijas, le dishe a mi marido: "Agora yo vo deskojer nombres, tu no me vas a deskojer mas nombres." Yami a una Leora i a una Dorit. I mi ijo se yama Yuda, al nombre de mi suegro. I si kerian, si pariva yo otros 10, ya me topavan el papu i la vava. A la mishpaha entera, si, a la famiya entera. A Nea kijeron ke la yame Luna. La vava, la otra vava de mi marido. Le dishe a mi marido: "Ya basta, asta aki. Agora yo vo deskojer los nombres." Bueno. Yo tengo, ya te dishe, sinko ijas i un ijo. I tengo 18 nietos i 13 bizenietos. De ke edad son los nietos? Los nietos, de la nieta grande, tengo un nieto de 15 anyos, 16 anyos afilu tiene, Idan ben 16. Idan tiene 16 anyos, i la otra tiene 14, i despues mi nieta pario buchukis, ke este anyo se van a ir a la eskola. Despues tengo otra una nieta, tambien pario buchukis, tiene dos ijos chikos ke tienen anyo i medio, i un ijiko ke tiene 3 anyos. I del otro nieto tengo una nieta ke tiene 12 anyos, i un ijiko ke tiene 8 anyos, i dos ijikas chikas. Si. I el kuatren nieto, Eran Mora Gilo, tiene dos ijikos, un ijiko de 3 anyos i un ijiko de 6 mezes. El bizenieto mas chiko es de 6 mezes i el mas grande es de 16 anyos. Ke te bivan todos. Toda raba, tu vida buena, tu vida buena. Ester, mos puedes kontar un rekordo de tu chikez ke no te lo olvidates? Una koza ke te paso en tu chikez i ke lo tienes siempre en tu memoria. Tengo munchas kozas, aval una, yo, kuando era chika, moravamos en Yemin Moshe. I me fui kon mi ermana la grande a la eskola de Yemin Moshe. Az de kuento, Zelda, ir fin a Musrara, a pie. I no avia pantalones, no avia paltos godros. Era invierno, era muy fuerte. Mi ermana me tomava la mano i me yevava a la eskola. Un dia, no se komo, estamos kaminando al kamino, todo pinyaskos, no avia lugar derecho para kaminar, tierras. No se komo, me dieron una bolsika de komer a la mano, la meti embasho, me se rompio el uevo. Yo le dishe a mi ermana, yo kere ke me vaya en kaza, ke le diga a la mama ke me se rompio el uevo. Adio, disho Viktoria, mira, no te vayas agora. Dishe, no, yo me vo ir, kere ke me vaya. I la dishi a mi ermana Viktoria, i me torni en kaza, i le dishe a mi madre, ima, la komida, me se rompio el uevo ke me metites, i me torni ke me des otra komida. I mi madre me disho, adio, para kualo tornates? Para komer esta komida tornates? Agora no te vas a ir oy a la eskola, kedate oy en kaza, no te kero mandar sola, ke no afite alguna koza. I me akodro munchas kozas tambien. I una vez tambien mi madre me yevo en un brit del ermano ke le nasio ijo. Era a Yemin Moshe, en un kortijo grande, ermozo. Mi madre tenia un kordon kon un Magen David grande. I yo, ela ke lo kero, le dizia a mi madre, damelo, damelo, me lo vestire. Mi madre disho, no, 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 te lo vo a dar, ama sentate al lado de mi, sentate al lado de mi. Le dishe, bueno, bueno, me vo a sentar al lado de mi. Komo ke me dishera ke me lo vo a vestir el kordon i me vo a ir. Me lo metio el kordon grande, bueno, al garon, i me fui. Yo me esto akodrando ke vizina me lo tomo. I la yevi a mi madre ayi, le dishi: "El ijo de esta vizina me tomo el kordon kon el Magen David." La vizina disho, se yamava Luna, disho: "Ke bavajadas, ken vido kordon, ken vido esto?" I mi madre se ravio muncho, muncho ke le ize esta echa. Komo no? Ester, tu lavorates en tu vida afuera de tu kaza o ke siempre engrandesites a tu famiya? No, yo te vo dizir, kuando yo era de 17 anyos, puede ser, i yo no tenia madre. Mi madre ya se murio antes ke yo me kaze. Despues, estavamos a la eskola. A la eskola, kuando entravamos, no era komo agora de 6 anyos ke entravamos. Una entrava de 8, una entrava de 9. No avia data para entrar a las eskolas. Era la vakansa grande, i vidi ke todas las chikas de la kompania estan lavorando en una fabrika de havilio, de todo modo de dulsuras. I yo dishi tambien, yo me kero ir ayi a lavorar. I no te vas a kreer, me fui ayi a lavorar. Mos dieron de las 8 de manyana asta las 4 de la tadre, 6 groshes al dia. I kon estos 6 groshes yo me merki a shuar. Despues ke me kazi, no lavori nunka. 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 Despues de anyo i medio ya nasio mi ija la grande. Agora es konsul a Hodo. Tengo una ija konsul a Hodo, a New Delhi. Si te vas a ir, te va a resivir bueno. Bueno. I otra, una ija tenia, agora vino de la, eskapo 4 anyos. Estava konsul, eya i el marido, a Atuna. Si, mis ijas lavoraron a Misrad Ahutz. El Ministerio de Eksteriores. Si, de kuando eskaparon la tsava, i fin agora ke tienen nietas, de ainda lavoran. Ke bien. Ester, tu, siendo ke nasites aki en Yerushalayim i aze 80 anyos, seguramente ke pasates todas las gerras ke uvo. Todas las gerras. Ven, kontamos un poko agora de lo ke te akodras, un poko de la gerra de la independensia. Si, kuando... I un poko de las gerras ke vino despues, ke vinieron despues, komo la de 6 dias, diremos. Ama empesaremos kon la independensia. Las gerras de, primera koza ke yo me akodro, moravamos a Yemin Moshe. Empeso las moraot del 29. Yo ya era una chika de 9 anyos. Era Shabat de manyana, i en esto estavan todos los ombres al kal, i estavamos oyendo gritos, gritos: "Akudid, djudios, akudid, djudios, akudid, djudios." Ah, Dios, salieron todas las mujeres afuera, vieron ke los turkos ya se estan entrando a la kompania, kon kuchiyos, kon espadas, kon piedras. Todos se espantaron muncho, muncho, muncho. Me esto akodrando ke mi padre vino kon una balga, un chapin solo, el otro se le pedrio al kamino. Vino en kaza temblando i todos mos enkashimos debasho de las kamas. No avia onde guadrarmos. Todos, todos disheron: "Kayades, kayades, guadravos debasho de las kamas." I mos guadrimos debasho de las kamas buen karal. Kuando ya salio un ombre grande, se yamava la famiya de Ermoza. Tenia una barva grande, grande. Salio afuera, empeso a dizir: "Traye, traye las armas, vini, mansevos, vini." I no avia ni mansevos, ni armas, ni nada. Este viejo salvo la kompania entera. Los arabos se empesaron a tornar atras, i despues del 29, ya mos espantimos de kedarmos ayi, vinimos a Ohel Moshe a morar. En estando a Ohel Moshe, pasi la gerra de la independensia. Si, del 48. Esto es, si. I kuando yo me kazi, avia la gerra grande, toda la djente merkaron komer, merkaron aroz, merkaron azeite. I kuando yo ainda no era kazada, yo no merki nada, nada, nada. Mi suegra me dava un poko de kozas, porke yo ainda akel tiempo no me kuadro de guadrar komida. De vez en kuando yo morava kon mi suegra, me dava un poko de aroz, kozas ke no se topava akel tiempo, arina no avia. Kuando yo pari a mi ijo, despues de tres ijas, era Milhemet Sinai. mama, antes ke vengas a Milhemet Sinay, en el 48. Yo al 48 muri a Ohel Moshe, tenia tres ijikas. Una ijika tenia 3 anyos. La otra tenia 2, i Rina tenia, puede ser, 1 anyo. I avia pagazim. Eya tenia una banketika chika, se asentava a la puerta de la kaza. Kuando iva pagazim, tomava la banketika, se guadrava dentro, dizia: "Ima, zim, zim, ima, zim." Esto me akodro. I mi marido estava a la armada, estava a Notre Dame, Har Sion i a la Kishla. Yo estava sola kon las tres ijikas. Yo tenia una vizina de Brusa, Madame Victoria se yamava, me mandava kada noche a la ijika a dormir kon mi, no sea ke avga alguna koza, para ke me ayude kon las kriaturas i irmos al miklat. Si, al abrigo. Oh, sufrimos muncho, muncho, muncho al 48. I del tiempo ke estava aki los inglezes, era muy fuerte. Induna afitava una koza, azian azaka. Si, no se komo se dize. La sirena. La sirena. Si. I kualo aziamos en primero de todo? Ir a merkar pan, leche, ir a traer a las ijikas de la eskola. Me esto akodrando ke era muy, muy, muy pena. Despues de esto, kuando la armada de los inglezes se fueron de aki, empesaron la gerra de Lehi, Etzel, mi ermano estava al Lehi. I avia tambien, antes ke se vaygan, avia munchas gerras kon la armada de los inglezes, anferavan mansevikos djudios, los desparesian, no los topavan. Yo me akodro una koza, una noche de Alhad, yo i mi marido estavamos asentados a la puerta de la kamareta mia, estavamos beviendo kafe, induna entro un mansevo, korrio presto, presto, presto. Enriva de la meza, mi marido tenia una kipa, se la metio la kipa a la kavesa i se asento ke esta meldando gazeta. Le dishimos: "Maze, maze, maze?" Disho: "Sheket, sheket, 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 sheket." Kualo era? Lo toparon al lado de un lugar ke avia Menora, Kvish Menora. Lo toparon ayi i les paresio ke es hashud kaze. Si, ke era sospechado. Korrieron detras de el, i el korrio, la puerta primera ke vido, entro onde mi. I mozotros no supimos nada, aval el mos disho: "Kayades, kayades, no avlesh nada, otro un poko vos va kontar kualo es, no espantesh, yo se djudio, yo se djudio." I muncho mos espantimos. Kuando ya estuvo todo kayado, se izo 9, 10 de la noche, mi marido lo akompanyo, morava este mansevo por Bet Israel. Le dimos a komer, a bever, le rogimos ke se eche onde mozotros. Disho: "No, no, no, los parientes van a estar en kudiado." I mos dio munchas, munchas grasias, i de vez en kuando venia, me vijitava, me dizia ke yo i mi marido los salvimos la vida. Komo no? Nahon? Komo no? Si. I te akodras el dia ke fue proklamada la independensia de Israel, kuando Ben Gurion disho? Seguro, seguro. Si. Akel dia empeso las gerras kon los arabos, de la Homa, mos echavan pagazim, piedras. De las murayas. De las murayikas, si, las murayas las yamavan. Kuando estavamos a la Sivdad Vieja dizian las murayikas. Yo a la gerra de los 6 dias estuve aki en esta kaza. I de manyana avlaron a la radio, no entendimos ke va a empesar la gerra. No dieron tantos, no supimos. Mis ijikas se fueron a la eskola. La chika, las otras estavan a la lavor, no me akodro. Kuando empeso la azaka, i vide ke esta el tiempo muy fuerte aziendose, me espanti muncho, pishi i korri a la eskola a traer a mi ijika la chika. Dorit, tiene agora 42 anyos. Al kamino avia unas bombas, unos tiros, i ya vidi ke ay askeres muncho a la kaye. Me demandaron: "Madam, madam, onde te estas yendo? Onde te estas yendo?" Les dishe: "Me kero ir a traer a mi ijika de la eskola." "Asentate, entrate aki, entrate aki, despues tu ijika no va a tener madre. Entra, entra aki en un lugar, no kamines, no kamines." I yo empesi a yorar, a yorar, i avagar, avagar, me entrava en kada miklat, al kamino. Abrigo, si. Abrigo. I ya me kedi ayi una ora, dos, esto mirando ke no puedo ni ir ni de esta parte, ni de esta parte, kualo ke aga? Esta yeno de armas, yeno de askerlikes. No se komo se incho el kamino en duna de este modo. Soldados, si. Una koza ke no vidi nunka. Al kavo le demandi a un asker, le dishe: "Mira, puedo irme a traerme a mi ijika?" Disho: "No te vas a menear de aki, no te vas a menear de aki." Le dishe: "Bueno, me puedo ir en kaza?" "No, no, no, onde moras?" Le dishe: "Aki arriva moro." Esto kafito era al kamino, al kvish arashi. Si, el kamino prinsipal. Si. Disho: "Mira, si te puedes ir avagar, avagar en kaza, vate. Si no, kedate aki." I yo me empesi a ir avagar, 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 vini en kaza. Vini en kaza, esto diziendo, miskena, mi ijika no se kijo ir a la eskola akel dia. Empeso a dizirme: "Ima, me esta doliendo la tripa, no me kero ir." Yo dishe: "No, vate, porke no ay nada oy, vate." Empesi a tomar mi sehura komo yo la mandi por fuersa. I despues, kualo vamos a azer, kualo vamos a azer? Mi ijika se kedo ayi noche entera, no kitaron a las ijikas de la eskola. I ni mi marido no pudo venir. Me kedi, yo me abashi abasho, abasho, ayi avia abrigo, me entri kon las vizinas. Al otro dia vino el konsuegro muestro, yo tenia dos ijas kazadas. Un konsuegro ke morava en Katamon i tenia una kaza buena, ermoza, i abasho avia abrigo, vino, mos tomo. Ama yo le dishe: "Yo esto sola aki, no ay dingunos." Al kamino lo topimos a mi marido, ke estava guadrado en un lugar. Despues fuimos a la eskola de mi ijika, la tomimos a mi ija, empeso a yorar, me disho: "Ima, por modo de ti, por modo de ti, ke te dishe ke no kero venir a la eskola." Estuvimos a Katamon unas dos semanas. Mos resivieron ayi tanto bueno, era el konsuegro de mi ija la grande. Esto me akodro de los Sheshet Ayamim. Milhemet Kipur, me esto akodrando, Milhemet Kipur empeso, me parese, martes, mierkoles, una koza ansi, no? Dia de Shabat. Dia de Shabat. Shabat. Al had de manyana se fue mi ijo miluim. Onde se fue? Sharm el Sheikh. Adio, Sinyor, Shabat empeso la gerra. Kualo vamos a azer, ijo regalado? Me fui al katsin air. Le esto diziendo, ijo regalado. Giveret, no digas ijo regalado, tienes otras sinko ijas, me dizian. Ya me fui una vez, dos i tres, kada dia me fui al katsin air. Pasimos una nobitada muy, muy fuerte. Siempre demandavan al radio, ken konose a este, ken vido a este. I toda lael, el Dio mos izo un nes grande, ke mi ijo torno beseder. Asta ke estava mi marido bivo, tuvo dos anyos i medio hazino a la kama. Tenia hazinura muy fuerte. Despues, aval, antes ke este mi marido hazino, yo miri a todos los nietos aki a mi kaza. Ke mis ijas se fueron a lavorar, yo mirava a mis nietos, i aparte ke mirava a mis nietos, yo mirava tambien ijikos de las vizinas. Asta la 1, asta las 12, i kuando mi marido ya se murio, i no miri mas kriaturas, dishe, fin agora ya basta. Mi ermana Roza, la mas chika de mi, estava mitnadevet a Har Hatzofim. Voluntaria. Voluntaria. Me disho, Ester, Ven, te vo yevar un dia, puede ser te toma la menahelet." Porke al tiempo no tomavan muncho. Me yevo mi ermana un dia, i yo yevi kon mi broderies, kroshes, munchos kroshes, ke ago kroshes. Yevi puloveres, yevi kundurikas chikas, agora vos vo a mostrar kozas. I me avlo la sinyora de ayi, la menahelet, me disho: "Ester, ven amanyana." Yo ya me alegri ke ya me resivio todo, todo, sin paras, sin nada, me alegri ke ya me tomo. Estuve ayi 8 anyos, Har Atsofim, trikotando kundurikas chikas de kriaturikas, i komo kolchikas, i svederim, i los vendian al bazar. Esto es en el Har Atsofim, ke estas diziendo, en el Monte Scopus, si, el Hospital Hadassah. Hospital Hadassah, Har Atsofim. Ya'al es Ya'al, Yad Ezer Lahole. Si, ke es ayudo para el hazin. El hazin. Para el enfermo. Si. Kuando se serro el lugar de trikotar al Har Atsofim, yo me fui a Yad Sara. Si. Yad Sara era doblar lavado. Ay ayi unos djente muy hazinos ke les yevan lavado limpio de manyana i toman el lavado suzio la tadre. Avia unas makinas grandes de lavar i yo i munchas mujeres boy de mi doblavamos los lavados. Onde mankava un buton, poziamos buton. Onde no avia lastiga al kilot, metiamos una lastiga. Estuve ayi unos 3 anyos i me dieron matana Yad Sara, Ezra, Ezra Yad Sara, si, ke es una mania ke se mete a la mano. I yo no dizia, no esto pudiendo, ago ansina, vienen pishin, me dan ayudo. Si. Despues me fui a Shaare Tzedek. Otro ospital. Si, otro ospital. A Shaare Tzedek estuve, buen, unos 4 anyos, 3 anyos. Ayi era azer bandajes para la kamareta de las operasiones. Esto se yama sterili. Si. Sterili. Despues, agora ya ay 8 anyos ke esto en Karem, de muevo trikotando. En el Hospital Hadassah. Hospital Hadassah. La lengua tuya de kaza es el ladino. Solo ladino. Solo ladino. Kon mi madre, kon mi padre, kon mi vava, kon las amigas a la kompanyia, a la eskola, kon mis ijas agora tambien en espanyol. Lo avlan? No dizimos ladino, espanyol. Si. Avlamos espanyol. Muy bien. Si, mis ijas saven. Las ke nasieron el tiempo de mi suegra saven mijor, porke mi suegra les avlava en espanyol. Ester, yo se ke tu kontas kuentos maraviyozos. Kero ke mos kontes komo empesates a kontar kuentos. Eso no empeso en un dia. Si. Yo tenia dos ijas lavorando al Misrad Ahutz, de ke eskaparon la tsava. Entraron ayi. Un dia vino Matilda Kohen Serrano, le disho a mi ija la grande, disho: "Mira, tu madre avla en espanyol, yo kiti un livro i kero vender un poko de livros." Vino mi ija, me telefono, me disho: "Ima, ya ay aki una mujer ke eskrivio un livro en espanyol, todo modo de kuentos. Keres merkar?" Dishe: "Si, si, merka dos de eyos, uno para ti, uno para mi." Matilda muncho le plazio esto ke yo dishe. Le disho a mi ija: "Kero avlar kon tu madre al telefon." Me avlo, me disho: "Ken sos tu? Komo te yamas?" Yo le dishe: "Ven, ven a mi kaza, yo te vo demandar, te vo kontar kozas, te vo kontar todo." I se alegro muncho Matilda el dia ke vino de mi primera vez, ke no tenia ido ninguna banda, yo i a mi vizinas ke saven en espanyol, i izimos aki una fiesta, todo de konsejas. I de akel dia, yendome kon Matilda en kada lugar, estuve mas i mas kontando konsejas. I yo ya savia un poko de konsejas de las vizinas mias, de kuando morava a las kompanyias, ke avia munchas vizinas sfaradias. I ansina, ansina me ize kontadera. Ya mos kontates dos kuentezikos. Agora te keremos demandar si mos puedes kontar otro uno. Estas kontando tanto ermozo. Si vos vash a kedar aki asta la noche, vo tener kuentos de kontarvos. Asta la noche no ay tiempo. Tengo munchos. Ma agora kontamos. Agora vos vo kontar un kuento de marido i mujer. Avia un marido i mujer ke el marido no tenia lavor. Se fuia, venia, se fuia, venia, no topava lavor. Un dia le disho el marido: "Mira, oyi ke aki abasho ay un kazaliko, me vo ir a lavorar la tierra. I mira, kerida, si yo no vine la noche, una noche, dos, no estes a pensar." "Bueno, bueno", le disho la mujer, "va en buena ora, va en buena ora." I se fue. Entremientres la mujer tenia amigos. Uno trusho karne, uno trusho salatas, uno trusho beverajes, i metieron una meza muy, muy ermoza. Apenas ke se van a sentar a komer, una dada a la puerta. "Adio, adio, me muera yo, me muera yo", disho la mujer, "mi marido vino, me va a matar, me va a matar." "Presto, presto", disho. Al uno lo guadro debasho de la kama, al otro lo guadro a la kozina, al tersero, onde ke lo meta, onde ke lo meta. Disho: "Mira, aya arriva ay un magaziniko, a suve arriva i guadrate ayi." I avrio la puerta. El marido le disho: "Komo estas?" Disho: "Komo la estreya." "Adio, no, de ke? Kualo afito?" "Kualo afito?" Disho: "A esta vizina le merkaron manias, a la otra le merkaron palto. Tu no me estas merkando nada." "Adio", disho, "ya tienes razon, ya tienes razon. Este de arriva ke me ayude, vas a ver, yo te va merkar todo." I la mujer disho: "Kere djoyas, kere fustanes." Disho: "Mira, kerida, no estes a pensar, este de arriva ke me ayude, yo todo te va merkar." Al kavo abasho el de arriva, disho: "Mira, sinyor, no es yo solo ke esto aki, i ay uno a la kozina, i ay uno debasho de la kama." Yo se una kantika ke la oyiva de amigas de mi madre ke venian, es la kantika de la suegra. Bueno. Si. Es ansi. Mi suegra, kumisita kileya, yo ya no puedo mas bivir kon eya. Eya es muy fuerte, mas ke la muerte, un dia me vire sin eya, mi suegra. Un dia me vido arrimada, kon mi marido abrasada, me dio un pelisko i un mudrisko, asta ke vidi las estreyas, mi suegra, kumisita kileya. Yo ya no puedo mas bivir kon eya, eya es muy fuerte, mas ke la muerte, un dia me vire sin eya, mi suegra. Un dia me vido riendo, me disho: "Gursuza, aleshate de el. Ya me lo matates, ya me lo aflakates, ya me lo trushites en ilo de tikia, mi suegra, kumisita kileya. Yo ya no puedo mas bivir kon eya, eya es muy fuerte, mas ke la muerte, un dia me vire sin eya, mi suegra. Me echa un grito, me aze saltar, kon mi marido no puedo avlar. Me echa un grito, me aze saltar." Esta kantika la oyi kuando era chika.